Mari sipuji Tuhan, i bas kitab Ende-enden nomor 313 ayat 1 ras 2. Turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami juah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda kita kebaktin secara live streaming, erkiteken situasi si lit genduari i bas doni enda, e me litna virus COVID-19. Amin bage gia, labo ngkurangi kinitekenta man Jesus, sebab tek kita amin i ja pe kita, tetap nge kita ipasu-pasu Tuhan. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. I bas minggu enda si bengketi me minggu si ngingetken kita, kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadian 2 ayat 15 ningetken kita maka Dibata nepa kita guna ngusih pendahinNa, lako njagai dingen pekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Si bengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata si nepa kita, lako dahinken dahin si mehuli. Sipuji Tuhan, i bas kitab Ende-enden nomor 417 ayat 1 ras 2. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu pendahin, tapi etika kerja enda, kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si ndilo kita erdahin guna ngusahai ras njagai doni i bas AnakNa Yesus Kristus, si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalem ate man banta kerinana. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat cukup me nakanna. Kuan-kuanen 20 ayat 13, erpalasken kata enda, mari radu ras kita ngendeken 255. Pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulihna Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. Iaturken doni enda lenga lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awing-awing ras taneh jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun ras musim. Sebab mehuli kal pendahin. Itepa Dibata me erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe rubia-rubia ras asuh-asuhen i je nari. Itepa Dibata me manusia sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras pekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa seh kal ulina. Sebab mehuli kal pendahin. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi pengadi-ngadin, i je nari ipasu-pasuNa kerinana. Sebab mehuli kal pendahin. Mari ka sipuji ende-enden nomor 68, ende pande song leader. kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli dingen ipehagana alu erbage erbahan kita sentudu ras tempasna jenari. IangkatNa kita jadi temanNa si erdahin guna mpekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Yesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras peraten perbahanenta? Tandana kita sentudu ras tempas Bapanta, pusuh ras perukuren si uga nge idapeti Dibata i bas kita? IdapeteNa ndia pusuh rukur si tetap ngukurken mehuli ntah asa keperlun diri? IsampatiNa nge ndia perukuren ras perbahanen mehuli, pusuh uga nge ndia idapeti Tuhan i bas gundari? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, marilah siakuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, matilah maka bandu adu ras tempat, janah aku jadi pasu-pasu. Megati lanai jabu rupa i bas aku, o Tuhan, amin. Kenca jap arahta man Dibata, magi si pin ngalemi dosa i Dibata arah ende-enden 190. Dari berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jeras dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulih kam mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Jesaya 1 ayat 18. Mari ka sipenangkir puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi. Kitab Ende-enden 282, ipande song leader. Gundari seh ngoge Kata Dibata si pertama, si pemena e maka Pengerana 5 ayat 18 sampai 20, enda ibacaken kami. E maka kueteh maka la lit terulin man banta si akatan minem dingen manken ulih pendahinta, dingen ngenanami ulihta latih kidekah geluhta si gendek ibereken Dibata man banta, e me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberekenna ia ngenanami kinibayaken e, arus ia ngataken bujur janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atenta ngukurken kerna uga gendekna geluh enda. Kuidah maka kinilabujurun si mesangat ilakoken i bas pertibi enda. Si barenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, terpuji gelarNdu, Tuhan, seh asa genduari ialoken kami kesehatan yang luar biasa i bas Kam nari. Janah tep-tep minggu i bas wari si badia, enda pulung nge kami i bas rumah kami, janah tek kami i bas rumah kami pe. Amin la banci kami ndahi rumah pertotonNdu bagi semalna, tapi la ngkurangi kehamaten kami man Tuhan guna ersembah. Janah i bas kebaktin kami, i bas jabu kami pe, Tuhan Dibata hadir. E maka kata Dibata i bas wari enda ialoken kami, ersikap kami, Tuhan, guna ngaloken kataNdu, ngerana dage Kam. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kata Dibata si seh man banta ibuat i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 11 seh 15. Nina bagenda man banta. Lidia si ringan i Pilipi tek man Yesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan i bas piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna. Jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Terjeng jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tema si seh man banta erdahin ras ersembah. Erdahin ras ersembah. Ope langa kita ku khotbah, mungkin sada minggu enda kita enggo latih erdahin. E maka kam si rumah, kita bas kebaktin bas wari si sendah, pekesahken kita kentisik, nen lebe temanta, kiri kananta, nen lebe ndeharandu, perbulangen, ntah lit je Mamre, ntah ras anak-anakta. Setatapen lebe kam, berikan dulu senyum terbaik. Enggo banci, ari. Jadi, sebab kai enggo ngalah kita erdahin, ngerana kita kerna erdahin. Ngalah kita erdahin, banci lanai sempat kita senyum. Ngalah erdahin, banci lanai sempat tawa. Ngalah erdahin, banci lanai lit komunikasi sada ras si debanna. E makana bas wari si sendah 1 jam kal ngenca, 2 jam si melawenna kal, kita diberikan waktu. E maka erdahin ras ersembah i bas wari si sendah, banci iukurken kami maka bali ras kata-kata bahasa Latin ora et labora, berdoa dan bekerja. Bali nge ndai, erdahin ras ersembah. Tanda kalak si ersembah pasti ia ertoto. Berdoa. Berdoa dan bekerja, berdoa sambil bekerja, ora et labora, semaka tema erdahin ras ersembah. Perpulungen si nikelengi Tuhan, menarik kal si nibahan moderamen man banta tema sekali enda tahun enda. Semaka pemerintah pe menarik kal si nibahanna, bekerja di rumah saja. Kenapa? Karena sikap orang yang bekerja, orang yang menyembah, erdahin ras menyembah, bekerja di rumah saja, berdoa di rumah saja. Ada dua kata di rumah saja. Aminna pe enggo ilumbaken e new normal, tapi sebaik mungkin berdoa di rumah saja, bekerja di rumah saja. Memang Heri, berarti tidak bisa dilepaskan. Erdahin ras ersembah sada-sada bagin si la banci ilepasken e. Engkai? Karena orang yang menyembah itu menentukan cara dia bekerja. Kalak si ersembah man Tuhan menentukan sikapnya di dalam erdahin. Mejuah-juah lebe man banta kerina. Si enggo latih erdahin, mari, i bas wari si sendah. Engkai maka kataken kami, kalak si ersembah menentukan sikapnya bekerja, orang yang menyembah, orang yang berdoa menentukan cara mereka bekerja. Jadi kai pe pendahinta itu di luar. E maka lit ka penungkunen, engkai maka kita harus bekerja? Engkai maka harus kita bekerja? Tangkas ikataken Kejadin 1 ayat 26 kai katakenna maka nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik, segelah ikuasaina ras ijagaina." Kenapa? Engkai maka harus kita erdahin? Karena itu perintah. Karena itu perintah. Si pertama, si peduaken, karena kita tempas Dibata. Kita ijadiken Dibata sentudu ras tempas Dibata. Kalak si gejapken maka dia sentudu ras tempas Dibata, dan harusna oratna min dia bekerja. E maka wajarlah nina invokasio ta, Kuan-kuanen 20 ayat 13 nina, "Adi dekahen kam medem, musil me kam. Tidak ada makan enak saja." Adi nina kuta kami Namorambe mangga, menggalar. Tidak ada itu. Sebab kai nina Salomo man kitab Kuan-kuanen, "Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat cukup me nakanna." Kenapa kita harus bekerja? Karena kita tempas Dibata. Orang yang merasakan bahwa dia tempas Dibata dan memaknai panggilan Tuhan, suruhan Tuhan, maka tehna tugas tanggung jawabna e me erdahin. Bage me ia perpulungen si nikelengi Tuhan. E poin si pertama. E maka si peduaken, adi enggo sieteh uga maun-maun, la kap kerina kalak meteh ia tempas Dibata. Maun-maun la kap tehna bahwa itu adalah tanggung jawab si harus ilakokenna suruh Tuhan. E maka, perbahan la tehna e, ersembah pe banci e lanai bo. E maka cara erdahin pe banci saja. E maka lit nina jenda, kalak si erdahin, banci saja kalak erdahin enda lit nge sembah-sembahenna, tapi bukan Dibata. Sieteh e. Banci saja lit kalak si erdahin, tapi rusur nge ia nyembah, ersembah. Ise sembahna bukan Dibata, tapi banci gana-gana. Dan dia buat pelaris. Dan dia buat penjaga daging. Adi bage sibahan, yakinlah itu tidak kekal. Kentisik ngenca e. La sitik bage bas Sumatera Utara, ya, la sitik kalak erbahan bage. Dan rusur nge ada lit konseling, dan itu akan pasti berkaitan dengan anak cucunya. Si peduaken lit kang erdahin ia, la ka sembahna ise pe. Dibata pe lo sembahna, gana-gana pe lo sembahna, ise sembahna dirina. Adi la bekas beru Ginting lo banci e. Gegehna. Dia tidak sembah Dibata, dia tidak sembah gana-gana, tapi sembahnya gegehna. Bukan karena aku, bukan karena kalian, bukan karena siapa, karena diriku, karena gegehku, e maka aku banci berhasil. E maka nali la ka sitik i je. Ntah kita pe termasuk maun-maun meganjang rukur, perpulungen si nikelengi Tuhan. Enggo ka meganjang rukur kita. Lit ka nge carata. E maka nadi la gara-gara kugegehi lo banci e kerina. Maun-maun bage kang. E makana kalak si la nggejapken maka ia tempas Dibata, ersembah e pe banci. Apai ka masuk kita invokasio ndai, kalak malas jadi kekurangen. Ia pasti orang yang malas kekurangen semaka kerina kalak salahkenna. Salah pemerintah nge la dat bansos, salah pemerintah nge dat BLT, la merata, salah si anu nge, salah si enda nge. Kita nge si malas, kalak nge si salah. E, lit ka nge bage. E makana cara kita menyembah Tuhan, berkaitan sekali terhadap bagaimana kita pendahinta. Bage me ia perpulungen si nikelengi Tuhan. E maka sekali enda kita erlajar arah Lidia ras Paulus. Si enggo nuduhken uga contoh si mehuli. Lidia ras Paulus. Perjumpaan Paulus ras teman-temanna, Paulus ras teman-temanna berangkat ia ku Makedoni. Idatna pengenehenen. Maka to kam, Paulus, nina Tuhan arah pengenehenna. Laweslah kam ku Makedoni, i je harus kam erberita. Nina kitab Heber tangkas, ketika aku mendengar suara Tuhan, iya harus itu dilakukan. Dan Paulus itu melakukan, patuh dia, bahwa dia tahu bahwa dia tempas Dibata. E maka erlayar me ia, Troas nari ku Pulau Samotrake. E maka na seh je, e maka na ku Makedoni. Bas Makedoni enda banci saja ikataken ia provinsi Makedonia. E maka i bas provinsi Makedonia ndai lit kuta i je, e me gelar kutana Pilipi. Tepat ia i je. Je me ia ngelakoken pelayanan. Mberitaken Berita Si Meriah. Idahina i je kai ku tepi darat kuta, ku darat kuta i tepi lau, sangana wari Sabat. Dan dia tahu tugasna i bas wari Sabat e. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas i tepi lau ndai, lit i je pulung kerina diberu-diberu, termasuk i je Lidia. Siapa Lidia? Lidia beru Kaban pe lit kang. Lidia beru Ginting pe nterem. Lidia beru Sinuhaji pe lit kang. Lidia Perangin-angin pe mbue. Siapa itu Lidia? Tapi Lidia si jumpai Paulus paksa si e, e me Lidia orang Junani, bukan orang Jahudi. Sada hal, bahwa dia orang Junani dan belum percaya kepada Yesus. Si luar biasa. Lidia kalak Junani, e maka pendahinna erbinaga uis ungu. Uis ungu enda meherga. E makana uis ungu enda ipake tentera Romawi, bas kerajaan Romawi, ia si ndayakensa, kalak si kerajaan Romawi, tukurna uis enda ndai, e me arah Lidia nari. Adi enggo kerajaan nge si nukursa, pasti meherga nge e. Sebab kainna enda kain wol. Banci kataken adi enggo meherga, pasti punya modal banyak itu. Me bage ri. Adi enggo kataken melala modalna, berarti sada prinsip bas ukur kami bahwa dia punya banyak modal, pasti dia banyak aset, pasti dia punya banyak uang. Me bage ri. Jadi Lidia e banci kataken kami bahwa dia orang kaya. Ia kalak bayak nina murah. Kenapa? Karena dia punya modal yang luar biasa. Sebab baju si nipake kerajaan Romawi, ia si ndayakensa. Banci kataken Moria apai bajundu si mehergana ke. Pilihindu lebe kari bage kari ukur-ukurindu bajundu si mehergana ke. Si bas mergana ndai pasti punya modal banyak untuk membutuhkan beberapa waktu untuk membelinya. Dan Lidia punya itu, kain wol. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan. Si menarik kal iakap kami bahwa sekalak i bas diberu e gelarna Lidia, ia Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana, ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Dia orang Junani dan belum diperidiken, tapi ia ersembah man Dibata. Sanga wari Sabat, i je ikut ia pulung, jumpa ras Paulus. Ada kelebihan Lidia. Dia belum percaya kepada Yesus. Dia belum tahu siapa dia. Dia belum mengerti bahwa dia tempas Dibata. Dia belum tahu bahwa dia adalah sentudu tempas Dibata. Langa tehna e maka dahin e adalah tugas suruh-suruhen Tuhan, bekas penyuruh Tuhan. Langa bo angkana e bahwa ia erdahin e merupakan tanggung jawab si harus idahikenna. Tetapi dia bas wari Sabat menyempatkan, mengosongkan waktu, memberi dirinya untuk Tuhan Dibata. Uga nge kam si erbinaga. Uga nge kam si erdahin sebagai guru, karyawan, pengusaha. Pernah kita sempatkan diri kita untuk Tuhan? Perpulungen si nikelengi Tuhan. Si menarik kal i bas Lidia adalah memberikan, menyempatkan dirinya untuk Tuhan. Labo jumpa ia ras Paulus i pasar ingan erbinaga. Labo e. I ja kita erbinaga, Simpang Limun, Sukarame. Dia tidak jumpa pendeta, dia tidak jumpa kata Dibata di pasar. Tetapi dia mencari kata Dibata e ke tempat siapa yang menyampaikan kabar baik, ku rumah pertoton i tepi darat kuta e, i bas tepi lau, ku je darimina. Dia memberikan waktu sedikit untuk Tuhan. Bage me ia perpulungen si nikelengi Tuhan, ini ciri khas Lidia luar biasa. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Masa Covid enda kami erlajar banyak hal. Apa yang kami hadapi di Sulawesi Bone, enggo nanami kami, enggo biasa akap kami. Sebab kai? Kami kena Covid kuta-kuta, labo lit di streaming bagenda. Tidak ada. Dan kami harus berjuang. Kenapa? Karena perpulungenta pe kalak si ku juma. Bas senuan-senuan e pe labo lako e. Uga ninta menuntut sama perpulungen. Tidak. Banyak orang mengeluh dan kami memberikan contoh. Iya, kalau Tuhan menutup pintu depan, ada pintu samping. Kami berjualan. Binaga kami. Mulih binaga nge kami ndai ku jenda. Kami berjualan. Tetapi satu hal yang harus kita pahami. I bas kami binaga pagi-pagi, baba kami anak e pagi-pagi ertoto. Ras kami pulung. Toto kami medak pagi-pagi e. Ayo anakku, kita tadi jual pete. Kita jual. Kemarin kita jual jambu merah. Kami kemarin jual telur ayam satu papan. Ayo anakku. Sebelum berangkat itu kami berdoa, "Tuhan berkati jualan kami. Tuhan berkati dagang kami." Setidaknya kita menjadi berkat. Pernahkah begitu? Lidia sudah melakukan, kami pun sudah melakukan. Dan puji Tuhan, Covid tidak membuat kita kekurangan. Covid tidak membuat kita bahwa kita harus mengeluh. Kenapa? Karena ketika kita paham bahwa kita ini tempas Dibata, bahwa kita tahu bahwa kita ini sentudu ras tempas Dibata, e maka teh Dibata nge kita harus erdahin. Ora et labora itu harus kita lakukan. Dan kita lakukan. E, adi kam kalak binaga tehndu kai nina, "La seh modal kami ku je," nina, la perlu katakenndu. Kan tukur kami pe segenda nge ningen ka. La perlu e. Adi la kin bias lang, langa seh naik modal dan ini selesai. Jadi bage me ia perpulungen si nikelengi Tuhan. Si Lidia si jumpai Tuhan Yesus kalak Junani terbuka pusukna man Tuhan Dibata. Idahikenna, iberikannya waktu kentisik, isempatkenna waktuna kentisik. Wari Minggu e dalanna, maka luar biasa kal pemerintah erbahan ibadah di rumah, memberikan waktu untuk bersama, bersekutu bersama keluarga. Ntah sedekah enda pe saja, kam saja nge si ibadah e, Moria saja nge si ibadah e, ntah anak saja nge si ibadah, ntah Moria Mamre saja nge si ibadah. Genduari enda kita kerina ras ibadah. Luar biasa e. E maka lit i je waktu erdahin, lit ka nge waktu ersembah. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan. Enda si banci sipelajari i bas Lidia si ringan i Pilipi, tek ia man Yesus, e maka ulihna. Kai nina, italangi Tuhan ukur Lidia, e maka tutus kal atina megiken kai si kataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna. La ngenca ia, tapi babana jabuna. La ngenca kita si erkiniteken, tapi rikut ras sada jabu. Ini Lidia, i bas pendahinna e pe jadi berkat. Aminna pe bayak ia. Bayak dia tidak lupa Tuhan. Enda enggo ka kita mesera lupa ka Tuhan, ja nge kita enda? Adi bayak lupa Tuhan, mungkin bisa saja dalam poin si peduaken. Erdahin ia, dia tidak sembah Dibata, dia tidak sembah gana-gana, tapi dia sembah gegehna. E maka meganjang ukurna. E banci saja. Tapi Lidia tidak meganjang rukur, mejingkat ka ia erdahin, ersembah ka ia man Tuhan, ibabana isi jabuna, ntah enggo piga tahun nge totokenna isi jabuna e gelah ikut ras-ras. Banci saja e. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, jenari iundangna kami ku rumahna, nina Paulus, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ngatakensa apa? Bahwa ia i bas erdahin e, dia mengundang Tuhan. Ise nge si undang perpulungen i bas pendahinta? Ise nge si undang i bas jabuta? Adi Lidia tangkas e, aminna pe ia kalak Junani, langa ia bo tek. Junani ras Jahudi e beda e. Berseberangen nge rusur enda. Aminna pe ia langa tehna siapa Tuhan, tapi dia adi enggo tek idahndu aku, Paulus, reh kam ku rumahku. Undang ialokenndu kal kami, mari Tuhan, kesilang ku rumahku. Tandana kalak si tek man Tuhan Dibata, ialokenna Tuhan i bas rumahna, e me arah suruh-suruhen. Suruh-suruhen Tuhan. Bage me ia perpulungen si nikelengi Tuhan. Semaka kai nina, kalak si erdahin e, yakinlah, nina maka itu adalah pemere Tuhan. Tangkas ikataken i bas ayat 19, adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur janah ermeriah ukur ngenanami ulih latihna. E pe pemere Dibata kap. Artina, pengerana ngatakensa, ogenta si pertama, ngatakensa maka ulih latih itu adalah pemere Tuhan. E maka kai si enggo sidahiken e? Nikmati, mengucap syukur. E pe pemere Dibata kap e. Aminna pe di samping kari pengerana ngatakensa bahwa kerina i bas doni enda adalah sia-sia. Pendahinta enda pe merupaken sia-sia. Tapi nina i bas sia-sia enda pe merupaken pemere Dibata. Adi enggo pemere Dibata enda, ngataken bujurlah man Tuhan. E makana menikmati ulih latih itu salah satu bentuk tanda kalak si erdahin ras kalak si ersembah. Menikmati, mengucap syukur. E maka ikan asin e pe pas nge bagi nina kalak Karo ndai. Mengucap syukur. Ikan asin tutung-tutung e pe nanamna enggo kari ikan emas. Masin. Enggo ernanam ia i je. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan. Kalak si meteh e pendilo Dibata i bas ia erdahin pasti menyempatkan diri. E maka 24 jam sada wari ibereken Tuhan. Piga menitlah gia sibereken waktuta untuk guna Tuhan ngendesken pendahinta. E renungen bages man banta. Kai pe pendahinta, mau kam jualan online, mau kam masak jadi chef, mau kam apapun pekerjaan kita, itu adalah merupakan pendilo Tuhan. Dan bersyukurlah kai pe pendahinta. Mengucap syukurlah. E makana adi kalak Jerman ah, luar biasa. Dia tetap memaknai, tandana dia mengucap syukur i bas pendilo Tuhan arah pendahinna. Dia ndak mau terlambat. Tandanya dia mengucap syukur arah pendahinna, dia tepat, konsekuen. Itu orang Jerman. Mereka lebih luar biasa. Adi erdahin e, apai ka ersembah. Perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me bas wari si sendah kata Dibata si seh man banta. Arah Lidia ras Paulus kita erlajar bahwa mereka enggo erdahin, bage pe ras ersembah. Ersembah man ise? Man Tuhan Dibata. Dung si teridah me inikmatina ulih pendahinna, la ia lupa mengucap syukur. Ngataken bujurlah man Tuhan. Ngataken bujurlah man Tuhan. Kalak si ngejapken pendahin e arah merupaken pemere Dibata, dia tahu mengucap syukur man Tuhan Dibata. Tandana dia mengucap syukur, i bas ia man e pe ingetna ertoto. I bas ia man e pe, igejapkenna ka, bujur Tuhan, lit denga pemerendu. Enda enggo ka bereken ka pemerintah beras, ntah sejenda la teh kami. Adi namo rambe em la kal berekenna beras, BLT 600.000. E pe pemere Dibata si nipakekenna arah pemerintah. Tuhan memakai segala cara. Dan jangan takut. Ketika sepanjang kita ersembah man Tuhan Dibata, si maknai bahwa kita tempas Dibata, bekerjalah. Erdahinlah alu tanggung jawab. Erdahinlah kita alu tutus. Erdahinlah dan Tuhan pasti mereken ulihna. Termulia gelar Tuhan Dibata, mari ras kita ertoto. ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, arah pendahin si enggo berekenndu man kami. Gegeh kami nge rusur si nibahan kami i bas pendahin kami, tapi enda kepeken kerina merupaken pemere Dibata, janah dahin kami enda pe merupaken pendilo Tuhan. E maka tanggung jawab kami ndahiken dahin kami. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, enggo berekenndu pendahin man kami, Bapa. Terpuji gelar Tuhan. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipekakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinitekenken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Semepaksana kita mereken persembahen pengataken bujur. Kata Dibata kerna persembahenta, Dibata enggo erdahin guna kiniulinndu ras kerina isi doni enda, idilona dingen isikapkenna dahin man bandu, jadi dalanndu ngaloken pasu-pasuna. Dage mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. Nina i bas Roma 12 ayat 1, O senina-seninangku, ngenget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Tupung siendesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 315. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaat. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, maka ialoken kami denga pemerendu si luar biasa, pasu-pasu si simpar, ulih latih pendahin kami. E maka tanda pengataken bujur kami, Bapa, enggo enda iendesken kami, Kam dage si masu-masusa, segelah banci enda ipakeken guna pelayanen tengah-tengah gereja, Tuhan. Ajarindu kami, Bapa, segelah si tading pe i bas kami masuk kami makekensa guna kiniulin kegeluhen kami. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami nandangi anak-anak Tuhan kerina si bas kerina i bas runggun teladan. Kam dage si masu-masusa, berekenndu kesehaten. Genduari Tuhan, aminna pe negara kami, kuta kami, bahkan kecamatan kami, mungkin genduari enda enggo zona merah. Bapa kami si ni Surga, Kam dage si tutup bungkus kami dengan kuasa darah Yesus, seh maka kami tidak kena COVID-19, tapi kami hanya sebagai penonton. E maka Tuhan, Kam dage si masu-masu kami kerina, ajarindu kami segelah kami berhikmat, tetap pentar jaga kesehatan. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami Tuhan kerna kekelengen kami turang senina kami si sakit genduari enda, Kam dage si masu-masusa, jamah daging kulana Tuhan, Kam si mereken kesehaten, pepalem sakit pinakit bas daging kulana, segelah ia pe nggejapken keleng ate Tuhan i bas geluhna. Bapa kami si ni Surga, terkhusus kerna Nora nande Ame si sakit genduari si opname i Murni Teguh. Tuhan, Kam dage si masu-masu Nora enda Bapa, Kam si menjamah daging kulana. Bapa kami si ni Surga, berekenndu semangat yang luar biasa i bas geluhna. Kiniteken si paguh enda Bapa, enda erbahansa megegeh ia. Tuhan, Kam dage si erdahin arah tambar infus kerinana pihak rumah sakit, segelah ia pe banci reh sehatna. Rikut pe ras pertua kami si njaga si ngerawatsa pe ras anak-anak kerina. Kam dage si masu-masusa Bapa, segelah kinitekenna la erleka i bas Kam nari. Tuhan Bapa kami si ni Surga, Kam si ncukupken kerina keperlun pertua kami enda Bapa, la lit si metahat i lebe-lebe Tuhan. Kami yakin dan percaya bahwa mujizat Tuhan masih nyata sampai sekarang. Bapa kami si ni Surga, Kam dage si masu-masu kerina keluarga, bage pe Tuhan ertoto kami kerna BPMR, pendeta kami, CP, kerinana Tuhan, pertua, diaken, emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, Kam si masu-masu Bapa rikut ras keluargana, lit i bas sehat mejuah-juah. Terpuji gelar Tuhan Dibata. Bapa kami si ni Surga, kerina runggun, pertua, diaken si enggo nikapken ibadah tiap minggu. Tuhan, Kam dage si masu-masu keluargana, ertambah-tambah kemalemen atena, ertambah-tambah rejeki si nialokenna. Terpuji gelar Tuhan Dibata. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngadap man bandu. Amin. Mari sibahan padanta man Dibata. Ingetlah maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Kuendesken me diriku jadi pasu-pasu man kerina tinepandu. Kupake me wari-wari si iberekenndu, gelah ingan doni enda pendahinndu, gelah ingan doni enda pendahinndu i bas pendahinku. Sipegegehi perpadanenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 381. Tuhan Yesus, ninta dage radu ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si la nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame, dahikenlah dahinndu, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.